PGR VGR alongle along kedo atum aphan prapjin pen eviction nangji pu ASDC Youth Front lapen KSA asong atum pen kachesong pon. PGR VGR alongle aputhak ASDC Youth Front lapen KSA atum pen pini Kheroni Chariali along Rajnamak Nunye Samyukta Sangh ke RNS asong ahin pen kedamtang Karbi Youth Festival along Indian President Droupadi Murmu kevangji pu apor ahut botor keheno dak ajok Karbi Youth Festival along bonadetlo. Lasi labangso apor ahut Rajnamak Nunye Samyukta Sangh ke RNSS pu asong atum Shillong along andun pen Karbi Anglong arlo kedo PGR VGR alongle along kedo atum aphan prapjin pen longle patta pipon nangji pu kehang pon aputhak ASDC Youth Front lapen KSA asong atum mantuni ta chetongdun thekthe. Lapen non amat prapjin pen PGR VGR alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar atum pen prapjin pen notice pipon nangpo pusi sodak pen pachini pon. Jongsi alanglitum kehang pon ateng pen chetongdunde pulo tangte non kachesong pon angdeng pen ansosesi kachesong ponji aphan chesik ponlo pusi mei along jai pon. Labangso along aputhak alangtum pen pherangke thengno nangkejaidun alamthe arju pon sinang. কাৰ্যসূচী লোৱাৰ কাৰণটো হ'ল ইয়াত PGR আৰু VGR মাটি অবৈধভাৱে বেদখল। গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, ASDC Youth Front যৌথভাৱে আমি ইয়াত প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈছো। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব। মানিবই লাগিব। মানিবই লাগিব। Kheroni Chariali, Nijang adim, dak nelitum jasemet pet Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong lapen de ASDC Youth Front pen kesong nangkok. Hala abang ke lahelo, kedamtang achiklo ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 50 kechok halaso ahut ilitum Bharat President Droupadi Murmu aphansi, alangliphansi ilitum aluhi sarpi ason hanglo. Boipi seme motor kaheno oi oi, motor bokan kaheno oi oi ne pen alangli helicopter pen dak an kangnedet. Lasi alangli Shillong laso dokok. Shillong kedo-un apor ahut isi Ospuri lapen Nunia akhei isi asong do, RNSS pu thek pen, Rajnamak Nunye Samyukta Sangh alanglitum dunsi hadak memorandum pidunlo. Memorandum along kepidun pen hadak ketok pon, paklang pon ke Assam arlo PGR lapen VGR alongle along Bhojpuri lapen Nunia akhei atum illegal pen kedo-an atum aphan abang ke permanent settlement, permanent settlement rights si alanglitum pinangji pusi Bharat a-President Droupadi Murmu aphan hang ponlo. Hala abang ke nelitum ASDC Youth Front lapen KSA pen tarik 8 arni Karbi Anglong CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum memorandum pilo je la Karbi Anglong VGR, PGR alongle kedo-an adim abang ke prapjin pen council pu survey nangpo. Survey det pen recommend pinangpo state government aphan. Je Kheroni along la-an hajar do, Howraghat along la-an hajar do, Uttar Bobi along la-an suri do. Laso aphai pensi state government pen lake prapjin pen lake eviction asai deng nang. Jongsi nelitum ASA lapen ASDC Youth Front pen kachesong bom, nelitum ka-demand, nelitum kehang labang jongsi klemkle pote nelitum ke aggressively nelitum movement klem nangkokpo. Halahelo, jasemet pet pini nelitum ka-protest nangkok abang lahelo. Ya, আমাৰ খেৰণি চাৰিআলিত পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যোৱা মাহত কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ স্বৰ্ণ জয়ন্তীত আমাৰ ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি দ্ৰৌপদী মুৰ্মুক আমি মুখ্য অতিথি হিচাপে মাতিছো। কিন্তু বেয়া বাতাবৰণৰ কাৰণে তেওঁ কাৰ্বি আংলঙলৈ আহিব নোৱাৰিলে। তেওঁ শ্বিলঙত থকাৰ সময়ত ভোজপুৰী আৰু নুনিয়া সম্প্ৰদায়ৰ পৰা এটা সংগঠন আছে, ৰাজনাথ নুনিয়া সংযুক্ত সংঘ বুলি। তেওঁলোকে গৈ, এই সংগঠনে গৈ আমাৰ দ্ৰৌপদী মুৰ্মুক, আমাৰ ৰাষ্ট্ৰপতিক, ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতিৰ হাতত স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছে। এই স্মাৰক পত্ৰত স্পষ্ট তাত উল্লেখ কৰা আছে যে অসমত যিমানখিনি VGR আৰু PGR ভূমিত, মাটিত বিশেষকৈ নুনিয়া আৰু ভোজপুৰীৰ সম্প্ৰদায়ে বেদখলকাৰী হিচাপে বাস কৰি আছে বছৰে বছৰে, তেওঁলোকক তাৰমানে স্থায়ী স্থিৰতা হিচাপে তেওঁলোকক ক্ষমতা প্ৰদান কৰিব লাগে। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি বেলেগ বেলেগ অন্য জিলাত আমি ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং হ'ল জ্যেষ্ঠ অনুসূচী এলেকাত, ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত, ইয়াত অকল খিৰণি চাৰিআলি নহয়, খিৰণি নহয়, উত্তৰ বৰবিলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হাৰহাট, হিদি বংলং, জুকুটাৰিয়া, যিমানখিনি বেদখলকাৰী হিচাপে বছৰ বছৰে ইয়াত বাস কৰি আছে, আমি 8 তাৰিখ, 8 ফেব্ৰুৱাৰীত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC যুৱ মৰ্চাৰ আমি আমাৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং হাতত আমি এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিছোঁ। এই স্মাৰক পত্ৰত আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ পৰা তাৰমানে জৰীপ পিয়ল অৰ্থাৎ ছাৰ্ভে কাৰ্যসূচীখন গ্ৰহণ কৰিব, কাৰ্য গ্ৰহণ কৰিব লাগে, ছাৰ্ভে কৰিব লাগে যে কিমান হাজাৰ ওলায় খিৰণি এলেকাত, উত্তৰ বৰবিলত কিমান হাজাৰ ওলায়, হিদি বংলং কিমান হাজাৰ ওলায়, কিমান শ ওলায়, যে বেদখলকাৰী হিচাপে কিমান সংখ্যা ওলায়, কিমান শ হাজাৰ ওলায়। এইটো ওলোৱাৰ পাছত আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ পৰা ৰেকমেণ্ড দিব লাগে, তাৰমানে ষ্টেট চৰকাৰলৈ। গতিকে এইটো ৰেকমেণ্ড কৰাৰ পাছতে তাৰমানে ৰাজ্য চৰকাৰে তাৰমানে উচ্ছেদ কাৰ্য, ইভিকশ্যন, এইটো কাৰ্যটো গ্ৰহণ কৰিব লাগে। যদি ছাৰ্ভে কৰাৰ পাছত যিমান শ হাজাৰ ওলায়, ৰেকমেণ্ড দিয়াৰ পাছত যদি ৰাজ্য চৰকাৰে উচ্ছেদ কাৰ্য গ্ৰহণ নকৰে, এই বেদখলকাৰী হিচাপত, বেদখলকাৰীসকল, তেন্তে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDCৰ যুৱ মৰ্চাৰ তৰফৰ পৰা আমি আক্ৰমণমূলক হিচাপে আমি আন্দোলনখন আমি গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আমি বাধ্য হ'ম। এইটোৱে। আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC youth front যৌথভাৱে আমি খিৰণি চাৰিআলিত আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱাৰ কাৰণটো হ'ল ইয়াত PGR আৰু VGR ভূমিত বেদখলভাৱে মানে মানুহবিলাক বসবাস কৰি আছে। সেই মানে PGR আৰু PVRত যিটো মাটিত মানে অবৈধভাৱে দখল কৰা মাটিত অতি শীঘ্ৰে মানে অভিযান চলাই পেলাই উচ্ছেদ মানে ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ। দাবী উত্থাপন কৰাটো হ'ল ইয়াত খিৰণিত বুলি নহয়, খিৰণি চাৰিআলি, খিৰণি এলেকাত বুলি নহয়, বৰবিল এলেকাতো আছে, ঠিক তেনেকে জুকুটা ৰিজাৰ্ভ, ঠিক তেনেকে য'ত অবৈধভাৱে PGR আৰু PVR মাটিত য'ত নেকি অবৈধভাৱে বেদখল কৰি আছে, অসম চৰকাৰক আমি দাবী অনুৰোধ, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক দাবী অনুৰোধ, সেই এলেকাত, সেই ভূমিত য'ত নেকি দখল কৰিছে, অতি শীঘ্ৰে, অতি সোনকালে উচ্ছেদ অভিযান চলাব লাগে। অন্যথা আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC youth front অনাগত দিনত, অনাগত দিনবোৰত আমি ইয়াৰ পৰা ইয়াতকে আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। যদি অসম চৰকাৰে আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এই পদক্ষেপ যদি গ্ৰহণ নকৰে, যদি ষ্টেপ নলয়, কিন্তু অনাগত দিনত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC youth front আমি যৌথভাৱে জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। Lasi neli pen pini pen pachini labangso adim pen pachini pon abangke ultimate ke itum a-solution kapilo, itum hemprek si nangpo. Apot laso hemprek nangpo apotsi nelitum 20 arni abangke hemprek apharman Diphu along itum thetan kachesong ajai mek dengpon-etlo, pen ke itum chingvai-etlo, dengponpo. Je halaso along ke itum ansose hemprek kepalong aphan ta nelitum kachesik, ansose a-movement kethur aphan ta nelitum chesik ding si dolo, lahenlo.